to lavi pena okenn sans, sa mesaz la, li zis pou twa. Parol Bondie dan Matie 28 rakont nou, alor ki Mari Madlenn ek Mari al kot tonbo kot bannla ti met lekor Zezi apre so krisifiksion, enn anz pou dir zot, "Pa per, mo kone ki zot pe rod Zezi, limem ki bannla finn krisifie, li nepli la, li finn resisite, parey kouma li finn dir. Degaze, al dir so bann disip, li finn resisite parmi bann mor." Zezi pou dir, "Momem larezireksion, momem lavi. Dimoun ki krwar dan mwa pou viv, mem si linn mor." To lavi pena sans, okenn bi, to santi twa vid alinteryer, Zezi kapav donn to lavi enn nouvo depar, kar limem rezireksion e lavi. Fer li konfians. Papa, mo priye twa, donn nou enn nouvo depar a nou lavi e ki nou aksepte twa kouma nou Sover. O nom de Zezi.